Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kol gam boina ho ahin seikit uhitin, Kol lang boina a hi junta ho hin nasatah a bomb ho hi akhe jing uvin, vanleng ho mangcha a hi tua hi ethnic armed group ho camp ho jong hi nasatah in target abol uve tia jong hi mu ahin. Hichea vanleng a kona bomb akapnauva hi India gamsunga jong hi bomb changkhat ahung lenglut e ti changeiya jong hi mu ahin, missile akapkapnauva hi missile khat hi Indian gamsunga jong hi hung lenglut a, hitia chu Indian gamsung jong hi ahin kapkhah u ahin, hiche chungchang ho hi hetchet theina diuvin hin seiutin, India gamsung hoilai muna ahin kaplut uva ahilouleh hiche chungchanga hi India in itobang donbutna anei em ti ho hi hin veu hitin, phat masa a chu Thailand gam ho joh hi Thailand toh border lang, Thailand gamsung langa hi amaho hin bomb ana kaplut uve tia chu ina seiu ahin, ahinla tua hi India gamsung lang joh hi ahin kaplut kit tauve ti changeiya hi mu ahin, ahile hiche ho hi ihetthemna diuvin iti dana Burma ho kiboina, Myanmar gamsung boina a India changeiya hi ahin tohkhah thei ham ti ho hi ihet theina diuvin, chule thu dangdang ho jong Kol lang boina ho hi abanbanin hin seiu hitin. Hichea hi gave leu hen amasapen in, Mandalay a patna Karen gamsunga, Karen state a lhei bus khat jong hi, hitia chu alheina a hi, Khokret kitina Myawaddy road na hi bomb khat ana lhokha in, hiche bomb chu ana pohkeh in bus jong hi nasatah in akitongkha e ti hi mu ahin, ahinla hichea hi resistance hon aseina a chu hiche junta hon thang akam u ahi, bomb thang akam u ahi tia hi aseiuvin, koima akitongkha vang hi tuchan geiya hichea, gari atohkhahna bomb pohkehna ahi, mi kitongkha vang hi tuchan geiya hi ima report mu ahipoi ti chu gahet theina diuva hin seiu ahin, chule resistance group ho hin, Myanmar gamsung mongmonga hi mi 60 lang nili sungin akikaplih kit e tia hi report ahin bol kit uvin. Ahile hiche, kikaptona a hi mi 60 lang akikaptonauva hi mi khat resistance group khat athi e, resistance mi khat athi e tia hi mu ahin. Hiche kikaptona hi resistance ho phon dan dungjuiya chu Myanmar pumpi sunga PDF ho panlahna a nili sunga mi atha jat u hi mi 60 ahi ti ahin. Chule hichea resistance fighter khat thipa hi ahile chun kum 60 langa mi ahitan, ama hi, tehthim ahitan. Chule hoitah a acha joulou jeh a chu ama hi, Tanintharyi region langa kikaptona PDF ho toh junta ho kikaptona ahi, hichea kum 65 pa hi ana thi ahi tia jong chu resistance ho hin report ana bol uvin, amaho lang mi khat thi, junta lang ho hi mi 60 lang ana thi ahi ti chu igahet theina diuva hin seiu ahin, jan hi video a chu Sagaing region lang boi dan ho jong kana seitan, hiche Sagaing region lang ho hin junta ho aphat chenga attack ana bol uva, lamlen a gari hung lhai hihen lang, twi chunga twikong hung hihen lang, ahilouleh long ho a kona junta ho neh le chah ding hin thah ho jong hi resistance ho hin hoitah a achan uva hitia chu ana kap jiu ahin, tu chunga jong hi nasatah a kikaptona ana um a, anchang ijat ham khat jong chu ana ladoh uve tia chu jan hi langa jong chu kana seitan, hiche ho aladoh uva, army ho attack abolnauva mi tampi ana kaplih jeh uva hi tua hi junta ho hi lunghang uva, hiche Sagaing region lang jong hi nasatah a ahin bulu kit u ahin, hiche Sagaing region lang ahin bulu nau Depayin Township kitina lang Sagaing region a hi, kho 12 ana hallha uve ti ahin, kho 12 ana hallha, in ho ana hallha uvin, hiche in ahal nauva hi upa tehse pasal ni hi a in kahna a hi ana jamdoh jou talou, hatlou mama teh mongmong dan u ahitan, hitia chu ana jamdoh theilou jeh uva chu pasal mi ni hi akanglih e tia hi mu ahin, chua hi, kum 80 mi khat ahin, chule kum 84 mi khat hitia chu junta ho in halna a hi ana hallih tauve tia hi mu ahin. Hiche in ahalnauva kho 12 a in ahalnauva hi in 72 lang hi ahallhah u ahi tia chu, resistance group ho hin report ana bol kit uvin, tua hi junta ho jong hin aphat chenga hi civil mi hihen lang PDF ho hijongle khentum neilouva hi, hiche PDF ho lutlutna hi attack abol uva hitia chu a in chan geiya jong hi ahallhah peh jeng u ahi ti ho hi mu ahi. Ahile tuhin neokhat Myanmar junta ho kigong gal dan tile hen akisah dan ho neocha gave kit leu hen politics lang neocha gasei kit u hitin, ajeh chu hiche Myanmar gamsunga hi August lha le hin junta ho dan dungjuiya chu, election um ding ti hi junta ho hin aboipi jing u ahin, amahon aseinauva chu 9 January a pat a hi 31st January chan gei hi, hiche Myanmar gamsunga hi abona min list ho la a, voter list ho hi hoitah a semtup ding, register kibolsah ding tia hi akho akho a hi nasatah a amaho jong hin pan ala jing uve ti ahin, ahinla hichea hi, PDF ahilouleh NUG ho hin nasatah a complain anei u ahin, ajeh chu amaho mi, junta ho kitetpi ding atamjo pi hi, jail a akhumlut u ahin, hiche akhumlut jeh uva chu campaign hoitah a um theilou ahin, hijeh chun amaho hin tua civil ho hin hiche election hi boycott kibol ding ahi. Myanmar gamsunga election um thei ponte, ajeh chu hiche a fair poi ti ahin, dan dihlou tah a kibol ahi bouve, junta hon amaho jona ding ngaito a pan alah u ahi tia chu amaho hin demna anei u ahin, tua jong hi junta hon aphat chenga hi campaign anei uvin akho akho a hi min list ho jong ala pan tauve ti chan geiya hi mu ahin, khat hon nasatah a boycott abol vanga hi junta ho hi nasatah a kigong uva hitia chu apan, hiche election hi ahitheina ding ngeiya hi pan alauvin, amahon ajo theina ding chana hi pan ala jing uve ti chu mu ahi. Ahile Sagaing Region lang neocha gasei jom kit leu hen, Sagaing Region langa jong hi, junta hon in ho ahallhah uva, hitia mipi a engbolnauva jong hi, Sani Nationalities Army ho, SNA kiti ho loi hin ana kithopi uvin. Hitia chu junta mi 100 lang toh, hiche SNA, arm group ho hi ana kithokhom uva, kho khat na hi ana lut uva hitia chu amaho hin hiche kho mipi ho chu ana man uve tia hi mu ahin. Hichea ana matnauva hi khomi ho hi mi 100 lang hi ana mat dan u ahin. Hiche mi 100 lang junta ho le SNA ho kithokhom uva ana mat ho hi, ani mama a hi vangphat umtah in amaho hi ana jamdoh kit uve tia jong mu ahin. Ahinla hichea khonei hon a numei khat in ana seina a chu ahile, junta ho hi ahung lut uvin thal ni vei thum vei ahin kap jiuvin, ahin kap uvin kot hong uvin tia hi ahin sei uvin, kot ihon teng le hin amaho hin thal toh isuto uvin, hitia chu, mol langa hi ipuito uve tia hi ana sei in. Mol a ana pui masang uva kot ahin hon jou uva hi junta ho hi galut jiuva, insunga hi galut uva, anei agou ho sum tampi jong hi ana ladoh uve ti ahin, in khat na hiche nun ana seina a chu ahile 8 million kyat ti ahin, 8 million lang kol sum hi ana ladoh uvin, hiche keu chu hilouvin numei ho, bilba ahin, chule, khi ahin, khi ngonga ki-o ho hiche sana ho jong hi tampi ana ladoh uvin, hiche ho se kigoma chu 300 million lang hi junta hon hiche kho a kona hi akiguhdoh uve ti ahi. Ana seiyin hiche kho ti chu Natnan kiti hi akhomin ahin, hiche kho a kona hi junta ho hin nasatah a mipi ho thal toh asuto uvin, apuidoh uvin, pasal ho dehdeh hi nasatah in ajep uve ti ahin, pasal ho ajep uvin, aman uvin, numei ho vang chu ijep pouvin, hijongle kanei kagou ho hita chu isuhlhah sah uvin, akilah uve ti ahi. Ama hin demna nasatah ana neiyin, ahinla vangphat umtah in hiche mol a apui jouva hi resistance ho toh chomkhat ana kikapto kit uva, hiche kikapto kah a chu hichea mi 100 lang khonei ho amat ho hi ana jamdoh kit uve ti a jong chu mu ahi. Ahile tuhin Chin State lang hin sei kit leu hen, Chin State hi ihet diu ahin, Myanmar gamsung ahung boi 2021 a ahung kiboi til a patna tuchan geiya hi Mizoram gamsunga hi hiche Chin mipi ho hi jamlut tampi um u ahin, hiche Chin State a jong hi CNF ho hin pan alah uva, hita chu PDF ho toh hin kithokhom uva pang jing u ahin, NUG ahung kiphu a jong chu CNF kiti ho hi ana kithopi masa loi khat u jong ahin, amaho hiche CNA, CNF kiti ho loi hi NUG lah a hi ana jao masa pen, ana kithopi masa pen loi jong ahi ti a chu mu ahin, hichea hi tu chunga hi junta ho hin 200 pung li lah a chu hiche CNA ho headquarter hi bomb aga khiuvin, hita chu vanleng thum le li hi alengin missile ho ana kap khum uvin ahile, hichea hi mi nga ana kaplih uve ti ahin, CNF ho hi mi nga ana kaplih uvin, aban le a headquarter uva hi bomb aga khiuve ti ahin, hiche a headquarter pen u hi ei India gamsung toh kinai thim ahi jeh a chu amahon ana kapnauva hi India gamsunga jong hi bomb hi ahin kaplut kha dan u ahin, hetthem nadiuvin map neocha ga ve leu hen. Hichea hi imu diu ahin, hiche ho hi Myanmar gamsung ahitan, hiche border ahin, India toh border. Hiche ga ve kit leu hen, chulai hi Mizoram ahin, aban le Chin CNF ho hi, Chin National Front ho hi, a camp u hi chulai lah a hi um ahin, Mizoram koma hi um ahin. Hiche lai hi attack ahin bolnauva hi, a bomb chang u hi India gamsunga ahin kaplut kha u ahi, ti ahin. Ahinla hiche chungchanga vang hi India in imacha lethuhna ahilouleh gihna hi aneipoi ti ahin. Hijongle India in Myanmar government henga hi hoitah a hiche lai boundary hi vettup ding ahi ti a hi aseiyin, chule Indian Army ho jong hin ahithei ahile Myanmar toh border hi saupi hita hi kishare ahin, hiche lai ho se hi Indian Army hon hoitah a guard bol dinga jong hi tua hi India te hin thupehna aneitai ti ahin. Ajeh chu hichea Burma ho chunga hi India in imacha khauhtah a aseilouna ajeh hi neocha ihet theina diuvin gasei leu hen, India le Myanmar hi kithokhoma tua hi lamlen asem jing u ahin. Ajeh chu India te hin hichea kona hi thil khat North East a ahin poh diu vai le hiche vai ung uva, hita hi ahin polut jiu ahin, hiche langa kona ahin poh vai le chun gamla ji ahitan, chule hichea corridor til hen hiche aning, chicken neck tia jong kihe ahin, hiche lai hi aboi ji jeh a chu tua hi Kolkata a kona hi hichea hi long a hin poh ding, hichea hi Burma gamsung ahin polut diu, Burma gamsunga kona hi train a North East gamsung hi hita hi lut dinga hi plan asem jing u ahin, hiche plan asem ho hi Burma sepai ho, Burma government in jong phatsahna anei u ahin, hiche phatsahna anei dungjuiya chu itiham khat a India hin asuh lunglhai louva ahile chun, hiche hi Burma ten akha ahile Indian plan hi ijat ham khat, crore ijat ham khat sanction kibol a kisem gam ahitan, hijeh a chu itiham khat a suhlung lhei lou uva ahile, Burma ten hiche ahin khahpeh uva ahile India a dinga jong hi alampi hung bing kit ding ahi jeh a chu, alangkhat a hiche langa China hon jong Burma hi jahna ding lampi hichea hi amahon, amaho thao pipe long khat um ahin, hiche ho jong hi Burma gamsunga lut ahi jeh a chu Burma jong hi aphat chenga hi amahon suhlung lhei ding agot u ahin. India le China jong hi kivetda to ahi kit jeh a chu hiche lai gam hi kichu jiu ahin. Hijeh a chu India hin tu chunga hi imacha aseipon, ahinla hoitah a Indian Army ho hin border ho vetup dinga hi thupehna hi aneitai ti hi mu ahin. Tua hi India in jong hiche lai port ho hi asem jou tobang ahitan, agamsung aboi jeh a bou hi hiche lampi hi kijang theilou ahin, ahinla agamsung ahung phat nai le chun hichea kona hi, hitia hi North East hi bailam tah a thil ijakai hung kithot ho ahilou va ahile, ipi ham khat, North East develop na dinga thil hung kithot ho jong hi, hiche langa kona hung talouvin hiche laiya kona direct a hung thei ta dinga hi pan alah jing u ahi ti hi mu ahin. Tua hi Min Aung Hlaing dinmun hi ivet nai le chun, masanga sanga jong democracy ho hin ichan ham khat ahin manova agamsunga democracy hung um theina ding hi hung nailam lheh jeng ahitan, mi tampi hin hiche dictatorship hi adeilou ahin. Gam dangdang ho a jong hi ivet nai le tulai dictatorship hi che behseh talou ahi jeh a chu, agangthei pen a hi agamsunga hi chamlhatna um hen lang democracy um loi le ti hi mi jousen adei ahi ti ahi. Hijeh a chu India gamsunga bomb ahin kaplut nauva jong hi India in imacha amaho project suhsetna thei lampi aum jeh chun imacha donbutna abol poi ti chu neokhat iga het theina diu le ipi bola junta hon India gamsunga hi bomb ahin kaplut thei u ham, ahilouleh India in hiche chungchanga hi donbutna itobang apeh am ti ho neokhat iga het theina diuva hung kihilchet theinau le Burma gamsunga aboi dan ho update ihin bol thei ho hiche chan chu ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.